Hola, sean bienvenidos a un nuevo video de nuestro canal. Yo soy Evan Y yo soy Saifa. y en esta ocasión les traemos el unboxing del rompecabezas del milenio de Yu-Gi-Oh! Vamos a ver a detalle el empaque. Vemos a Yugi y al rompecabezas. En uno de los costados podemos ver la figura ya armada con las piezas. Más ilustraciones. Las cajas de este tipo de figuras son muy bonitas, tienen mucho detalle. Vean, es la misma ilustración. Vamos a ver. Aquí únicamente trae la etiqueta. Vemos que se alcanzan a percibir 4 cintillos de seguridad. Vamos a proceder a abrirlos. Vamos a retirar las cintas de seguridad para ver a detalle el producto. Aquí es muy sencillo, con un cúter o con unas tijeras lo podemos retirar y no le dañamos las cajas. En este caso yo me voy a quedar con la caja porque la verdad está muy bonita. Vamos a retirarlos. Una vez que ya tenemos todos retirados, lo abrimos. Vamos a quitar la caja y aquí lo tenemos. Vienen divididos en varias secciones. Cada una de las piezas se tiene que armar de manera independiente. Recordemos que al momento de armar las piezas independientes, aparte hay que armar el rompecabezas como tal, que es también todo un desafío, ya que esta caja se caracteriza, o este producto, por no traer instrucciones de armado. Muy fiel al estilo del anime, en el cual pues, tenías que armar el rompecabezas sin necesidad de instructivos para liberar el espíritu del faraón. Vemos que tiene un instructivo no de armado, sino de ensamblado de piezas. Aquí lo vemos a detalle. Cada una de las planillas con las piezas, con las diferentes piezas. Y aquí tenemos para ir armando cada uno de los elementos que componen las piezas del rompecabezas. Podemos observar que son bastantes piezas las que se tienen que ir ensamblando. La verdad está muy bien detallado. El color es dorado. Aquí tenemos ya un listado de todas las piezas finales al momento de terminar el ensamblaje. Y bueno, la verdad también este libro de instructivos está bastante bien, también lo voy a conservar. Y vamos a proceder. Aquí tenemos las plantillas ya separadas. Vamos a empezar a armarlo. Aquí se les recomienda que tengan las herramientas necesarias y se apoyen del instructivo. Recuerden que cada pieza es diferente, tenemos que ir armando poco a poco para poder tener un orden y un control sobre las piezas que vamos generando. El rompecabezas del milenio dentro de la serie o el anime de Yu-Gi-Oh! Es uno de los 7 artículos del milenio. Este lo porta el faraón. En la actualidad se supone que el personaje de la serie que se llama Yugimoto recibe el rompecabezas como un regalo de su abuelo, que le gusta hacer viajes de investigación y arqueología. En este caso se lo trae de Egipto. Yugi al momento de lograr armar el rompecabezas del milenio libera el espíritu del faraón, el cual pues le brinda habilidades o destrezas al momento de estar dentro de un duelo. Recordemos que el anime o la serie se trata de juegos de cartas. Y al momento de estar desarrollando toda la serie, pues bueno, nos encontramos con múltiples enemigos que quieren apoderarse del rompecabezas del milenio, ya que según les concederá la habilidad de dominar al mundo. Hay que tener mucho cuidado al momento de estar cortando las piezas, ya que las uniones suelen ser muy frágiles y si no tenemos la precaución que debemos, podemos cortar alguna pieza que puede ser importante y que nos puede dificultar o incluso ya no se podrá armar de manera correcta la figura. Aquí podemos ver cómo ya poco a poco van tomando forma algunas de las piezas. En esta parte del video observamos la base, que es digamos que la parte más sencilla del armado. El set está compuesto de todas las figuras, de todas las piezas del rompecabezas, así como del sarcófago dorado. El sarcófago ya lo habíamos adquirido y no tuvimos oportunidad de hacer un video de unboxing ya que estaba muy sencillo de abrir, pero sin embargo aquí podemos ver los detalles que son muy fieles al que se muestra en la serie, en el cual pues bueno es donde contienen las piezas del rompecabezas. En esta cajita pues caben todas las piezas y ya depende de cada uno, ¿no? Si las quiere tener guardadas de manera independiente o las quieren armar para formar la figura del rompecabezas. La verdad que este set me gustó mucho, la caja y la figura del rompecabezas. El detalle que manejan es impresionante, vean la forma de las piezas, no es un rompecabezas común y corriente. Las piezas tienen que ir embonando perfectamente y hay que mantener un orden y sobre todo una secuencia. ¿Para qué? Para no tener una pieza y a lo mejor tener que desarmar todo el rompecabezas. Y sí, efectivamente caben todas las piezas. Vamos a colocarle la tapita. Vean cómo quedó.
La verdad se ve bastante bien. Se ve muy bonito. El rompecabezas y el sarcófago dorado principalmente luce mucho al momento de ser exhibido. La verdad está muy padre. Vemos que nos faltan algunas piezas. Vamos a colocarlas de manera correcta. Sin embargo, pues sigue cerrando de manera adecuada. Sin duda este set es uno de mis favoritos y aparte uno de los más especiales, porque fueron un valioso regalo de tres grandes amigos, Ivette Piedra, Julio Gómez y Adrián de la Cruz. Muchas gracias por el bonito detalle. Con esto terminamos, les agradecemos mucho que hayan visto este video, recuerden suscribirse, darle like y continuar viendo nuestros videos. Vamos a seguir teniendo más videos como este de figuras especiales para nosotros en nuestra gran colección. Y bueno, aquí les mostramos con final todas las piezas como están. ¿Creyeron que ya lo último? No, aquí está la pieza ya terminada. Nos tardamos un rato, pero al final logramos armarlo. Este es el rompecabezas del milenio y como pueden ver está grande, está casi del tamaño de mi puño. Costó mucho trabajo, pero miren, aquí está. Se ve muy bonito, está pesadito. Ya no cabe en la caja, pero queda bastante bien si lo ponemos con una cadenita. Gracias por ver este video. Se despide de ustedes una pareja. De coleccionistas. Hasta la próxima.